Darllen y map yn iawn. Cerwch i brynu map go fawr. Dorrwch o ar led ar lawr. Gwnewch dwll pin drwy bob un llan nes bod 'na dyllau ym mhob man. Cofiwch y mannau lle bu pwll a chwarel a ffwrnais a gwnewch dwll. Y mannau lle'r aeth bendith sant yn ffynnon loyw yn y pant. Lle bu gwydion a lleu a brân. Lle bu tri yn cynnau tân. A llyn a'r gloch o dano'n fyd. Twll yn y mannau hyn i gyd. A'r mannau y gwyddoch chi amdanynt, na chlywais i'r un si amdanynt. Wedyn, o fewn lled stryd neu gae, tarwch y pin drwy'r man lle mae hen ffermydd a thai teras bach eich tylwyth, hyd y nawfed ach. A phan fydd tyllau pin di-ri, daliwch y map am yr haul â chi, a hwnnw'n haul mawr canol pnawn. Felly mae darllen y map yn iawn.